Are you ready guys? Hmm, nyam nyam. Aram geng kita ngetih sambal tu enggau buah rampau terung cina rebus. Buntut manuk. Udah patah tu geng. Nyo hati-hati menduk tai betu tu udah patah. Sehari tu bisi tulang jani geng. Tulang kaki jani kirum eh kirum ga anjung bos tadi. Hai geng, selamat betemu baru pulai aku Juliana Alu. Selamat betemu ba kapal tungkang. Nama berita kita sehari tu geng? Ngarap berita kita manah selalu gerai selalu. Amin. Terima kasih anda pengudah nekan video tu. Um, hari sehari tu nyelai. Nama ku aku madah nyelai? Balat ba asap. Engka bisi orang nunu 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 utai. Nunu babas ka apa. Balat balat ba asap. Deh peda asap nya tapi nya ukai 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 ambun ka nama nya asap. Bau pun bisi. Mungkin semak tu bisi orang nunu nunu baka babas ka kayu pun tebang ka. Nya hari tu baka tu. Balat asap tu balat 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 balat. Haa udah ba api kita wai. Aku benung ba api manduk kaki janai anjung bos tadi anjung tukey tadi serta aku dah dah mansau asi ku nyadi ditu lagi aku ka ngaga sambal. Sambal ala ala baka ba tiktok youtube nya meh. Apa nama sambal sambal enda kicap nya sambal sambal belacan gitu. Okay geng stay tune terus sampai ke ujung video. Okey geng, nyadi ku ka netak lubak masin kena ngulai jamin. Nyadi ku ka netak lubak masin. Netak suka-suka aja. Nyadi ai iya ke tu tadi ke buai ku meh orang campur orang ba nama tu ba jani nyin ai nya nyadi aku enggai geng. Bau siun ku kelampau masin. Siti lagi nyadi ku ngena buah tu aja lah. Selain ari champur kaki jani uhh nama tu lubak masin tu kena nyampur manok pun nyamai gin contoh iya manok tuai pun nyamai. Kita rendam dulu tok dia. Nyin wak runi geng kerja. Nyamai kerja sehari tu kurang panas. Kita muka kicap, lalu kita ngulai jani nya tadi. Kicap tu minyak. Kicap tu kena menu mi nyamai. Kena menu mi guring, mi guring nyamai. Apa lagi ti kena dia manduk jani. Ooh. Steady. Ooh. Sap-sap. Minit jauh nama iwah. Ni dah. Okay, steady. Okay geng, aku nepuk lubak masin tadi. Jadi jani itu empai gulai ku garam, empai gulai ku ruching. Aku ka uh, asai masinnya ari kicap enggau lubak tu. Enti bisi kurang masin lagi baru kita nambah agi ya geng. Okay. Aku nepuk micing. Dua sudu. Setengah. Okay. Jangan kecam, jangan kecam saya ya. Tiga dulu. Tiga ni aku akan nyepek dulu. Ha, aku nambah garam minyak out. Kurang masin minyak lah. Okay, garam, garam. Garam, garam. Kita lagi. Pek kuih. Ha, cun. Okey, okey, okey. Jadi kita dah mansau geng, jadi dia tahu aku kak ngaga sambal belacan. Ni ke mimit. Ni lagi laban cabi tu. Ada lenyong lagi. Ampun. Okey nyadi bahan-bahan tu nak ngaga sambal. Tomato, bawang putih, ha mit mit. Cabai, eh cabai, cabai wai. Sepatut iya bisi bawang mirah. Tetapi pun nadai bawang mirah. Kena nama bisi aja. Udah datai bala lenyong, bala lenyong, bala lenyong. Teka ni sida tu nemu. Sedang tadi nadai meda sida bisi bau nya itu datai. Heran ku meda lenyong tu. Okay, steady. Settle. Okay geng, minyak kita dah hangat, kita nepau sama utai tau meciak au, meciak belacan dulu ya. Belacan dulu yang tepuk nama au cina. Sorry. Kita harus tahan ya. Ini di belakang nanti. Okay. Tangkup. Nah, biar selamat. Geng, semangat. Buka tepuk belacan, belacan, belacan. Selamat. Lama belacan. Apa ya? Jika saya kata Cina. Kasih aku kata Cina sebut ke belakang. Bantuan. Okey geng, jadi aku nak blender tarik-tarik tu. Nak aku blender cabai eh sambal tu. Pendap rasa. Nepau, mecen, garam, minyak, nepau, gula. Gula mayuh mimit. Mimit lagi. Okey. Oh, salah tu tarik. Jauh. Ni dukau eh. Sepatut iya dulu tarik. Sorry. Masalah teknikal tu. Sorry, sorry. Boleh lah. Are you ready, guys? Teng, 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 teng. Aku je yang gemar di hati senang. Senang ya, tumbuh langsung batu. Dan malas boleh. Boleh lagi. Benar senang atau mau susah. Ikhlas. Okey, saya kudah. Penampakan sambal kita. Kurang kau. Dan yang sis. Nyam nyam. Marang geng kita ngetia sambal tau. Ngau barampau terung Cina rebus. Okey geng, sekarang kita ngetis sambal tau. Maka berkedai nyok ni. Kita ngetis sambal dulu. Oh. Biasa aja. Kurang pedas. Laban aku nak agak pedas now. Aku kestah ya aku dapat. Ini punya aku itu tomato mayo. Kita nak tahu buah bau. Aku enggak bisa buntut mana mak. Sayap mana mak. Lu yang bawang putih ya, enggak ngambil teleponnya. Itu buntut mana mak. Kami mubang, ada saya bisa asik tapi nggak saya akan makan keluarga. Mana uang bawang putih? Mana? Buat ini kerja. Ini hal, ini hal, malah pun. Tapi, nak digalau petik tahu, nak mau ini petik jangan pakai tahu. Jangan ke sayur tahu. Aku sih nak ngambil walau ini makai, laban. Yang tu tengah hari lelai ya. Sekali gambar kita penuh yang makai, stres ya. Ya lelai ya. Jadi ya kak makai tenang. Nyalai pun nak ngambil walau ini main yang makai. Kasih ya, yang kayak awak yang makai mau tenang menikmati. Kita tempat ya, sik ya, lawak ya. Pengat. Udah banget, hanya mau pedas. Bertambah berapi-berapi gitu. Buntut mana wak? Buah lampau. Betudung cina rebus nah. Mayuh leka weh. Ku bai leka tu. Iya ngat. Uhh. Steady sis. Uhh. Uhh. Pedah weh. Okay. Tu last. Buntu manuk. Last out. Nya sai ku anggur mulut. Okay. Ready. Akai gin. Nyadi pasal neh. Neh, bedih pinta deh entu. Ngumba ngai nama cabai. Ukai tu bengat nakal. Enggai tu. Nama? Suah manggang ka? Ba utai panggang. Engka meh ka ikan manggang. Tu bisi basap-basap sida baka ikan gin. Awam kita manggang. Ok geng, asai ku nangka dulu ba video kitai ungkup ke sahi tau ahap ke video tu ulih ngehibur kita. Minta ampun ti bisi pengurang. Minta ampun au. Terima kasih au laban udah selalu ngikut aku ari pun video sampai ke ujung video. Betemu baru kitai ba nik video nik content anang ninga like, comment, subscribe channel YouTube Juliana Ambu ngambi ke aku semangat agi ngaga video. Bah mupuk dulu ku ai. Bye bye. Biyun ku udah datai.